Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 54 pan 59 ciang. Amah in mihonpite kiangah a gen in ah, nitumna lam panin mei hong kai na muh uh ciangin guah zu ding hi na ci thei pah uh a, guah lah a zu takpi hi. Leitaw lam pan huih hong nung ciangin ni hong sa ding hi na ci uh hi. Na cih uh mah bangin ni hong sa takpi hi. No a kineihkhem mite aw, note in van le lei maitangte pianzia na khia thei uh hi. Bangci bangin tulai hun pianzia khia thei lo na hi uh hiam? Note in zong bang hangin thu khatpeuh a man le a man lo khen thei lo na hi uh hiam? Thukhenpa kiangah na langpa tawh na paikhop laitak mah un lampi ah na kilemzawh nading nakpi-in hanciam in. Tua hi kei leh amah in thukhenpa kiangah nang hong kai ding a, thukhenpa in thukhen mangpipa tungah hong apin nang thong sungah hong den nading hi. Ken kong gen in ah, na liau ding sum na piak khit siang matengin thong sung pan na suakta kei ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.